Kedam-i abang Singbi nangphan tu kanghon. Na, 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 na. Habit uronpi athi joga kengkam kachejor ason nang. Na, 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 ni, na. Na, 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 na. Q&A lo ta, vlog ui puno. Hey, ko penap ke Sunday thangkam evele. Jangje lo nangve ke. Okorjang longle tik ke me jangje non ke. Oh, thangthe. Dak ke apor padam phan chun le. Cho-et lo ti kachari. An he. Pankaj ok. Pankaj pen Hanserong. Oh, ko mari alo, Bijoy Lekthe 2, Bijoy Lekthe 2, Bijoy Kro kali bo, kalang ma. War tep te ko. Nahok le dodam tame na. Nang kove chuma, men tuni tuna pen, korpetak patuk. Neli Dongka asor dei, neli ke Honghari adhorom dei. Hem isi, ne hem isi non amat ke bang phovet lo. Nice. Kede, thank you, Chesang Rongpi. Korte nang girlfriend Timungpi ke. Hei, nalo ne girlfriend do ke ho. Timungpi he. Timungpi ke akur so te ko amen e ju. Mathan no dak ti lo. Non ko ke single si tok bom la. Biri abang ke mong me ko mari dei. Ko mong matha nangne. En ilang ko. Nani ho, nani ho. Wait. Ne Dongka asor Birlong, Rongpi. Hello, Medina. Hey, ko ong sar, arju thap le ri, penan dolap lo. Karbi Street Boy. Nang raji lapen nang se nang dialogue top lo. Bulingkang nang ta, to. Ya tame hanang nang hang aling lo. Mi inghi. Street Boy. Nang kuring than the lego thang krai ma. Ik nangphan ne, oi to, choro lo ik nangliphan ta Kabirti. Ik ne ani ne Kabirti sita pinso pinak po ik nang hang pu dei. Ke sar do ke hai. Ong supi hang dam non. Ong supi ta ne ong teron pi en den amat, Philpi hang nangkok de goi. Long thai ve de lu. Ru ni mesen lang, ru mesen lang, bo nang ke. Mesen lang. Di ke sar ke, ke sar lo, view message. This message is helpful. Pilo ho. Ik neli channel ta nang subscribe atum aphan pahumri dam ik tha. To, to, to. Humri dam tha komat lo ho, bidi sore chipi nang ne ili pu a channel along humri dam tha. Bang nang humri tha po humri dam tha dei. Rose avelo ma. Kiara aphan Rose nanglang ma. Rose, video avelo pu mat video kimi dolo ma Kiara atum. Do pute lang nang. Dei. Arloso en me lo ko nang ta. En ke en me tiko. Nang do bang si pada lu yo. Nang men ke Bronson Teron pu ikti kali. Bronson Kharai ma ko. Ne men nang chinine pu tangte Facebook lang dam non, neli men ke Arsong. Dei. Neliphan hala YouTube a comment section nang-arjudun atum do, nangli komat alongsi nangli roasting kecharlidunlo. Lasi non nangthan un pede, neli roasting kecharlidun abangke, amen kachi-ir kecharlidun abangke Carry Minati along. Choklo ma? Lapen a content a dialogue kacharlidun abangke koson lo ho, Thages alongsi kacharlidun. Lapen non abang mathathulo, non studio a concept abang kacharlidunji abangke Triggered Insan along. Alongsi ke, lasonsi klemdunji pulo. Tut, kaike, lason akam kali re. Mo nang adam asar ahut ke nangparju nangji ho, kan nangji. Oh, Bojaru Kathar po, ne adam asar lo pulote YouTube alongsi pachet invitation card nangpilap anuttin aphan. Dei, aphan nang roast tha to. Worth it na. Koson ma konai roast si ke. Nang-arje ne klangkle de. A video nangchethan ne ho. Nangli video selam thek share lo ik, video vanve lang ma. Video vanji, mo penap te video longpo. Dei, seta non malom abangke video thi hek hekji tahai. Thangthe ke di, under 5 minutes ansi video dochotji. Lapuji ti ne chini, ne pupo pulo ke nangthan paphrang det det. Kiara non shooting bomlo. Laso alamsi penap chethan nang pulo, penap abang pu pulo. Kiara non video kimi shoot lahenlo he, Birlong Rongpi theklonglo le ta penap abang pu arve jang, avana lo jang. 11 alom, 10 alomsi jangpo. To dak. Buka sudah. Ha, nan yeling yelo, neli Assamese alam thekthe. Arloso vang abang ave ma ho. Hei ko pinso atum longle arloso vang krai ma. Andrew Tokbi. Mentulo sir nang adam asar, ne adam asarji ke 2030. Road Assam. Hello, hello, Bor Lijang. Bro, your favorite fans from AZ Tungjang. Thank you and welcome to the stream, AZ Tungjang. Samson Hanse pen ke jut-etlo ma? Pado thu nang. Kiara hala Hindi alam ningje apot. Hindi alam ningje ma? 2 to 3 years pu apot. Hindi alam ba arjong kelang ko dei, chapter 1. Ne channel langdam tha, oh, langdamji non ke screencast leader ke yo langdampo. Nanghem vangji de ke hai. Vang tame. Nang girlfriend. Baby Teron pi pu-e kon langdam tha. Nang ho tok ang ko dei ho, nangtum nangthan bom ko nanat mat than ma ke roast di. Baby di. Vangpo also ta di. Hi bro, how are you? Harshit Singh, I'm fine, Harshit. Thank bro, your live seeing, your live coming. You're welcome, bro. You're welcome, Roj Raju Hanse. Mek jang non ko. Jangje ko nung vege Sunday le. Inchong Ingti. Arloso ta doji. Arloso dulu te ning arong hot ko hu. Kosonsi chelonglo. Sadhguru pu amen kachelong ke bang Ajay Nagar ning ke Carry Minati pu chi-ir thek ko tangte ne arsong ta kosonsi Sadhguru pu chi-ir thek. Lale he. Sadhguru pulo tangte asot aphu aphanlo. Sarif aguru lo. Sarif aguru lo. Phone ke Nokia, oh, lake Nokia lo. Email ID ke arsongteron709@gmail.com. Ne video langdamlo pu tangte description along thekdam longpo. Dei, video kimi hong. Video kimi ke beginner player, video kimi will come tomorrow. Good night, Longkiri Kro. And good night, Pravin Rana, and have a sweet dream, bro. Dongka koso ajulo sir nangli hem ke? Neli hem ke Dongka Pudum Sarpo. Dei, kosonlo sir nanglitum ke an, non ke an chuchelang pu atum ke avedet pu bo akas ejang pu. Dei. Nalo ho, ik please pen nang room hide ko, ne room eter. Chepaklang krai ma. Ta nang ke Sarip Rika. Ai, kon dik ane ke Sarip si. Lasi sot guru pudang dele. Sarip ha guru lo niki. Asot si bu nangli boyat bik. Nangli neli ka boyat theklong pen di tok bias nang ho. Arsu, oh, ko Purson Kro Nihang ta. Ne ning ke cholong thekthe pute nangphan ne kosonsi nang repeat theklang mati ko. Sar On Teron. An chalo ma ke hai. Chalo ke hai. Nangli video kelang ni ingsampik, thank you hin Jong Ingti. Bro, you are a teacher from North India. I am not from North India, I am from Northeast India. Northeast India, Assam, in the district of Karbi Anglong. Harshit Singh. And you're from where? Harshit Singh. Longwell, nang video lang, ne video lang Longwell vlog. Pilo na bonai nai ke vlog ma. Vlog ke, vlog depan isi pu i la sung udi ko vlog he. Vlog bonai sung. Hormu mesen mesen do nangji. Kahelo kahelo dam nangji. Oke, kam kali vlog ke. Lahai rong aju tovar paklang reke lang pang dei ko. Jess Ingti avelang non ako ke. Dei girlfriend pu abang ke avelang. PR Teron channel humri dam tha. Oh, dam nang. Nang ke nejirpo pen chinglit, chapter 1, nang ke nejirpo pen chinglitpik ti nanglam ningje. Amen nang, nang men nangchethan tha chapter 1. Please give me your number. Number ke to mo mathabom nang. Dongka vangji dei, vangnon, vangnon, vangnon. iPhone bo sar nang ke-ot ke iPhone tema ko. iPhone 100 Pro Max so. Ke hai, Borjat OG nang. Lam kaningje pen ke kosonsi Borjat, Borjat jita chinipo mati ko. Di. Andrew. Nahok le. I'm from Uttar Pradesh, Lucknow. Welcome to the stream, Harshit Singh. इतने दूर से मेरे लाइव देखने के लिए। Thanks for watching my live streams from Uttar Pradesh. Oh, Rakesh Vlogs. Nang langpi lapu dika ho. Rakesh Vlogs. Harshly Phangcho ne kur ke Teron dei, video along an nang arji me-o-e, nang nak sita ningve ke live kevang along ke me rek nang nak. Oh, ai ko ho. Arji ke arnivang si chelar polu. Arji me ta me jongjong lu. Non ta chor chelong thila. Langver so kali, langver nang porong pisang ho, arnivang ta. Nang sai lang pitha, sar ne video ta nang sai lang pitha. Oi ta, sai lang nang ho. Humriji Rakesh Vlog, humripo, humripo, nangli number nang pitha. Ine, neli number po abang ke 21 days aphi abang ne Facebook along nangpipo. Thank you, thank you, thank you for everyone. Sorry, Mangwe Kathar, sorry. Sang ingtungte lang ma. Sang ingtunglo, seta chingki sinang ma pulo itum ta. Ne lam ningje ret. Kalilo hala ne video along abang lam ningje ret, nangtum arju ret nangji ke. Pini abang nangtum ketok pen seta nang arjulonglo mati. Arjunon nangthanpo. Nangli video along lam kaningje ke experience kedo pame di nangli ta. Thank you for your appreciation. Nangli YouTube pen ko-an ma tangka kamai, non amat ke kamai o longle lang. Ephong vet lang ke long ta ho. Ningkan kethom klemdet aphi pen ephong an ke kamai longlo. Vlogs bonai tha sir. Vlogs abang hedi. Vlogs ta bonai nang. Por dolo te he. God bless you, okay? For your future success. For your future success. Thank you, Princess Krisha family. Oh, sorry, thank you, Andrew Tokbi. Bro, nangli lips ateng pulote ajat ta choche jibon. Choche pulo ke. Nang hala Binong Ingti Kathar pu along. Binong Ingti Kathar di silver play button long dak aret ke. Long dak tha. Son ho. Binong Ingti Kathar. Non lom, Karbi Anglong a-YouTubers atum la, mane short video ka-edit hedi, latum ka-edit atum, lengdapik. Dak netum arong adung het ta do jo. Also ke ata kom hek lang bo. 60 an basi dolang. 260K lerok lo rata. Sitame reuse content abang ham pusi. Arjulong neli chingki dam tin lang he. Hala short he bang pu XML file jok to thotpo. Mane video along thabun thot titi atum. Atum le dap u. Ako non ke short video lang abang dokok mati. Akiding video ke lang ning hang abang video de. La. Korjang atum si abing hoidet ke. Korjang atum la reels kam chon pek pahak po palang ra mati. Masi abing hoidet lo short video si lang rong ti lo YouTube along ta kelang atum ta. YBB Trading Apps bidun ma? Aha, bidunde tiso. YBY ho, latest. Latest comment le nang nang de. Dodun choklo, lahai ke online along pen earning pu ahormu ke lapuson ajat ho. Nang thap ulote long upo, thap ulo ma long uji pu abang kali lang anta. Nangtum aphan kecheng ko nangpi nangpi pu hedi, mo-an ke avedetji la, chesan-etji. Amen chok. Super chat, la nangning hanglo, ne hanghe ke. Muthe ne nangtum pen chingki nang pusi kelang shot. Leko chapter 1. Neli arta abang ke non 25 suli bomlo. Non August di 24 complete, 24 years, 3 months lo. आप अपनी native language में बात कर रहे हैं। हाँ, यही मेरा native language है। हम करबी है भाई हर्षित सिंह। Do you understand this language? Non ke Sarhang Sidong Mejang. Yang bomo ko penap sandi thangka ave de. Good night, I have a sweet dream. Thank you, Andrew Tokbi. You have a sweet dream too. Ne Dongka pen tiko, Rakesh. Malin, so creative. Big fan, na, unalo. Big fan, sir. Neta nangson lam ningje achok pi thek ko something ning arong pekji. Practice dano. Practice dano theklo. Dei, kecheng ko ajer jer alam practice no, rani itum, bang akhei itum ke memes kabonai, ingnek meme titi alamthe memes kabonai do mati. Halaso alamthe aphan nang methang alam pen lardun non. Kecheng ako abang ke. Mo an methang automatic si chevangpo. Malinso Creative. An chevelo ma pang arju dan lo dei chevelo. Even 4 years lang po nangpaklem. Oh, nang nangchini daji ke ante ho. Pan po bo. Okay, nang kopi a-game lo pathu ning kehang nai ke. Kepathu ning kehang nai ke BGMI lo. Seta kepathu apor avedet jui rong ti. Anke ajo pathuji ta video bonai rong. Amat apor avedet titi. Dei, hangin ta non ason apor pen live video vangver. Vangverji kevang ke. Seta weekdays ahut ke along kaprek akam dokok dam nangkok titi ke jo. YouTube pen longle earning longvoilo pu ta kali delang ke. Ahut pensi vang longchot titi lo. Sisi lo bro kehai la-an, la-an ver 25K plengple delang ke ante. Pulson Kroni hang. Hindi lam ningje rong non bro. Bang akhai atum ta bujije te. Okay, to Hindi hi bolenge. Nang hem asor नहीं है bro, मेरा hem asor नहीं है। अभी तक मैं single ही हूँ। छपरी रोस्ट part 2 कब आएंगे? आएंगे, आएंगे। एक दो दिन में आ जाएंगे। Nangli funny jingsan sarsot kuru. शुक्रिया, Kethoi Edits। Kethoi Edits, तुम्हारा subscriber बताओ तो। Nang video ke nang dok o ik. Okay, hi. Kloklar, मैं डोंका से हूँ। Si nang pekte atum po nang, ne theklong, ne long si penang an nang practice dun. Cho, mesen lo nang practice dun. Dei, non lom. Jongsi mesen te nang practice dun. Good night, Movie Kathar. Have a good dream. Okay, Anon Gaming KR, देखेंगे, देखेंगे। Hai, nangli pen neli arta homan, nangli chiklo jon anvet lo nangpakleng. Choklo mesen lo. Neke nangphan first time lo bro live chat ke. Oh, ne ta live ang le, मैं भी live कभी कभी ही आता हूँ। रूम तो नहीं दिखाएंगे, बहुत गंदा है। Borlijang. Hello bro, Deepak GK Short. Hi bro. What's up bro? Ne video ta nang si lang. Smoke Battle Boys. Langpo, langpo. Hindi pa ko tinta Hindi YouTubers man dun un te. कोशिश करेंगे। कोशिश करने वालों कभी हार नहीं होती। Tisso Sangho. You from? I'm from Karbi Anglong, man. Karbi number one, full support. Thank you, Monteron. China से हो क्या? हाँ, मैं साउथ कोरिया से हूँ। Assam, Assam, Assam. North East. Deepak GK sir, I'm from North East. Pathu rapet nang bo, okay, hi. To pathu nang, खेलेंगे, देखेंगे। Loklar. Bro, isi choningri kangtung non malom khei akesung aputhak video selam pon tha. Bonai nang, bonai nang. Dopo. Rupson Ingti hole van he jo nang ho. Live video pen an short lo ke nang ta chingki dam ke nang bang ke nang ke chingki dam ke. Okay. Bang hereng ta chingki nang, mo nam aji tong idin tong nang he ho. Non si nang pladun klut amat thang ta chinine lang dei ho nang arju dun bompo. Oi to, Dhurup Timung nang arju tame. Klardak, klardak si than nangpo, lam kethan pulo tangte. Ching-om roi kethan dak pu ke. Kali pu ta kalang, kalang pu ta kali pu nang ke. Mon Teron, बारिश हो रहा है क्या? नहीं, हो चुका है। वो दोपहर में हो गया। Mon Teron. Free Fire abang ke online game kepathu cheng ke Free Fire lo. Sita non ke hala ahut pen ta ne matha bom hem tha ahut ke aphone avedet mati. PUBG kekhelaiji aphan abang ke aphone control nte. Amatsi Free Fire si pathu lo. Free Fire pathu pathu lo. Aphi phone chenam thu amatsi neli nam bali posing nampi he. Phone nampi amatsi PUBG si pathu lo, PUBG pathu pathu lo. So corona ajoine game ta ban detlo. Amat pathu longledetlo. Ako puthot vangthulo, ta ban thudetlo. Ako vanglo, pa non aphi ke vangthu abangsi BGMI pulo mate. BGMI si khela bom. Sir nang teacher chelon PG osomar atum. Nangthandetpo dei Malinso Creative. I am a private teacher in Rangsina English School. Neli ke mass teacher asai si jongdat un bom. Video banai ke, I'm using Realme P1. Tisso Sangho. Realme P1 pensi video bonai bom la, non live stream la si do bomlo. Lapen PFC use bom. Det apps ke edit abang ke KineMaster. That is easy to use. Amatsi lasi enrong. Ati hai nangli video langmepik, funny pik. Nathaniel Chinthong. Oh, chinilang, chinilang. Nathaniel Chinthong. Chinilang, tel chinilang tiko Chinthong asangho. Rakesh Vlogs, neke Kristan ta kali, Hindu ta kali, neke Honghari Barithe aso. Video editing apps KineMaster. Watermark kosonsi remove ji KineMaster along. That is very easy, bro. Download the mod file from Chrome or from your any browser. Bro, I like your attitudes when you become the commentary in your video. Thank you, Princess Creature family. Good night, okay, hi. Oi, to, choro lo, bro. Choro tiko. Nasi dolo Nathaniel non eh. Okay, keklem akeso pila. Ok, keklem akeso pila. Ok, keklem akeso ante. Reng aklang pulo. Ajo keme Songsar Terang, ex YouTuber. Mek jangje lang mako, mek kejang abang hedi, to, 11:30 lo man jang nang. Neli Teron, Teron asangho Waisong Terang. Good night, sir. Good night, Ingti Kathar. And have a sweet dreams. Channel, nang channel ke ne favorite ke kita lang. Thank you, Dhorup. Ifu si jo. Pilo klem bom ne channel. Director and script. Aphrang ahut dolo tiko. Mat hedi. Ot ede 2000. Nala. Malinso bonai putun. Malinso create aphrang ahut dolo. Bonailo Pirbi pusi ne amen ke. Terga. Pat chelanglo. Halaso ke kecharli mati. Non ta dolang YouTube along dolang ne channel ot ede non ne. Pirbi pu sar, sar so longji ba. Pirbi pusi ne amen bi. Hala ke ne isi director. Actor ke ne kali he. Actor ke ne bong masi jum lok no. K K P L A. Pu alam aputhak pen rong ai ke ke le siksak pe anti. So, labang neli Hinchong Ingti ta KPLA pu alam abang neli research dam longlelang, research lelang. Arju ke arjulonglo. Monter Bros confidence, Bros content, Bros attitude, Bros voice, Bros viewers, Bros supporter. Thank you. Dolang mesen. Oh, wait, bro, tomo pata rong nang. Chapter 1, continue. I'm ready. University si class damlo. Mesenlo. Neke dak si koi roi lo kai adim si, ne thener. Mati, kloklar, kloklar. Oh, hala bang kali mia. Choro lo, choro lo. Aphan video selam thutha sar ho. To Ingti Kathar pangcheng thunang dika hu. Tomo Patar ongoi, mala Tomo Patar dike. Nangli chor do-et lo ma. Hei, arju tangni la. Pirai puke ne piso amen. Pirbi puke nangpiso amen. Oi, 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 oi. Nangpiso amen tame ne tane ong aso pile Pirbi puke. Aphan ke full support de i. Thank you, cholo. Sotguru kopi amen lapen akur. Sotguru ke ne men lo. Akur ke Teron lo. Nanglam ke funny o ason seta ahok alam si ningje. Lalo. Kai amat serious pu tangte aning chire po. Lang pulote ingnek dam titi ne ingho aran dokok apot bon di. Na ingho dokok apot bon le ko lasi na ingnek arere lo. Nang face an methu o e, methu o he. Online nanglang, nanglong chit he. Mesen bo. Mesen, mesen, mesen. Hei, ti ho kopi a-mouse si. What do you mean by Kiara Timungpi? Chini ko inta. I don't know about Kiara. I know only she's a girl. Nangli ahin pen tomo nangpatar tha. Tomo nangpatar nangji ma, tomo patar nangji he koson ho. Ne aphrang ithek udi ko. Non si thekthedetlo bo. Samson Hanse roaster part 2 nangji ake hai. Laphan ke neta chisik bomlo. Nanglepo. Dei. Kiara aphan roast rema. Kiara aphan roast ji. To tomo chepatar nang puni tomo nangpino to. New subscriber lo sir. Thank you Mohan Ejangpo. Dongka Ronjit Pator aphan. Lahai ne Arleng amen chinine ko dei. Personal meet tung. Oh, to meet nang, meet nang. Neke chok bang. Shoot, shoot, meet mo. Son ho, tiso kopi atum lo ke chuhut lut inglit mot. Pilo. Jangthu abong. Toko nang pangmek tha. Chari edit. Non ke chisik sete pangnek thekthek ko neta dei. Tomo lo dei sir. Chiri arvo pakni do epak ake-ik epak akelok pilo. Chiri arvo pakni do epak ake-ik epak akelok. Arjulonglo ta tendetlo. Epak ake-ik epak akelok. Bokul Ingti atum korte banghini vet. Bong pen ni. Epak ake-ik epak. Thekthedetlo. Kangnek ahan mi si kenangji pu tangte kuch double meaning riddle nang arjuno. Atomo abang double meaning lason nang arjuno. Porque langme-upo. Interest do-upo. Dei, aphan si chepatai te lang ma. Nang la chepatai nangthe. Kiara aphan ke, love you from Tezpur. Thank you from Karbi Anglong, Prakash Teron. Day and night. Oh, di. Nang si pakni pule 24. Nalo ho. Ejang Richo F. Pakni pulo tangte chok dei ko. Ajo pak anerlo pak. Pu chok dei 24 hours te pak vaji. Ke 24 hours lang si 12 hours anerlo. 12 hours abang ke ada, ajo ra pulo he. Aphu athak athe dokok pilo. Lake parok ajang phong lo bo ko. 1 minute to ho. To, 11:30 an itum live do nang dei. Ma-ang ma doji do nang. Ko penap tha kangthu nang. Ingnar ta kali monit. Nalo ho. Bro nephan nang arju, nangphan arju ta dei. Bro ne nangphan arju ta dei. Dei nang arju ta melo dei, ne ta nangthakdunpo dei. Nangtum nangkarju ason an ke ne ta nangthakdun-etpo dei. Thot ang itu nang hitong thana. Oi, to kabirti ajo keme. Run rapet no sa rong isi le mek ta jang rapet. Oi, tiko melo, melo mohen. How much is your education, brother? Please. Amun nila langno dak sita, being an ugly person, I am a graduated. Prakash Teron. Hai, time fix det si meji bo. Live kevangji time abang. Live kevangji time abang ke ne jongsi mo penap ason thang kam dabi putangte ajo ke abang. Lapen Saturday ajo abang ke kaita abangpo. Oi, to, to. Bro, Dongka sojong ke vangbom neta. Netum ke helo hoi lang le. Sojong pen ke hidi jai lang. Coconut, coconut, coconut aphan ke narikol pu sang le titi lo gente. Coconut ke narikol lo, athe mane Karbi alam aphan ta second channel along thanji ne thek-an ke paklang ponji he. Non kevang chengji abang ke hala alphabets nangtum Facebook along do. Halaso alam si thanji. Pen mo kevang tilang arni an abang ke ason, ason tame Karbi alam aphan thandunji pusi ning hang kachesik dolo. Narikol aphan abang, narikol, coconut aphan ke narikol pusi pudelo mati athe, Hindi alam pen le sep. Sep pulo tangte apple aphan. Dei, anke Assamese atum ta lapuson si pud, sep pusi pudelo. Son thakthak lo he. Anke lothe aphan ta atum ta kol pulo, Assamese ta kol pulo, Hindi ta kol pulo. Son lo, narikol, narikol lo. Chapter 1, tumunong elo di, isi arlong ke-er Langkilir longvar plok lote pilo cheplangji. Isi arlong ke-er Langkilir along var plok lote pi cheplangji. Langkilir. Thekthe ko. Nangtum nangkarju tricky pikpik le. Sir, nangli pi subject si thandunbomlo. Non amat ke Malinso Creative, I am teaching English grammar. Thelang. Thelang do. Laphan abang ne kroi un-edetji bukok lo klar. Thelang do. Thelang do ke ya ta the ta lang do ko, tharve ta lang do, theso ta lang do. Di mate komane Karbi Lammet Amei along kapangdak tanglo ma. Ne komantu aningkan ho 2021 meyong, 22 meyong Dongka along, Lammet Amei kebi ahut halaso ahut arjudunlong. Di kolom aphan hadak ke, kosonlo ke-ir. Kolom aphan, laso kolom aphan amen ke hadak Toklem Chim pusonsi ne arjudunlong. Arjudunlong free he. Arveng do vo ta kali, arveng do vo ta kali, akove do ingnar ta kali. Ingnar ta kali. Monit a-ok chodet si-i ta kali. Kopilo? Arveng do vo ta kali. Akove do ingnar ta kali. I don't know, man. Bro, I have your contact. Athe neta sojong. I have your contact athe ne. Neta sojong kevang bok. Vang noi, vang noi. Apple aphan ke Karbi pen. Labang ke Rakesh Vlog, apple aphan abang ke, la ne kaningje le pule ne kalun long kali, ihu chuning malom lo, Arni Keme Production along, hala pei ne koson ho, pei pu alam arjan su do, short film do, di, halaso short film along, Bikham Hayon atum, hala actor aphan, apple ponpi. Actor abang apar ke apei aphansi kachipidam. Mala halaso ahut kachi kethan ateng ke thetabi pusi ke karju ke kaningje apple aphan abang ke. Machine ta than than thetabi le pusi than than. Second channel ke random kuru, random kuru pusi irdel. Tema randomly seta ke video upload tu. Pema ening arlo kevang aling. Non labangso channel along abang ke roasting ansi bichot lo. Roasting chot ke lo entertainment an. Ji? Apple aphan ke thetabi. Chambok an velo bro. Eh? Arveng ta do, vo ta kali. Akove do, ingnar ta kali. Arleng ok ta chu, ki-i ta kali. Chambok. Chok ni ne. Di? Do you have a girlfriend? Mohen Ejangpo, I don't have a girlfriend. Non ke single do bomla. Lahai ho. Chitim. Oh, good, good. Nice one. Yak ve pator. Tell me now. Apple aphan abang ke pen pulo meni ko. Thetabi. Di. Eli comment ong thu ong mat asitin si ke porhe mati ya. Mat der chat tilo. Yes, the answer is mosquito. Hello, Satkuru Raju Vlogs 1000. Hi, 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 bro. Good night. Enjoy your live stream. I feel sleepy. Okay. I will go to sleep at 11:30. We will end this live stream at 11:30. Aphrang ke ron kedam aphi ke mai kedo. Good, good, good. Nice one. Thank you, thank you. Je thok sa lo komali. Chok kai lo bo. Just one say, Arjun Karbi into English translation. Pilo malin so karjulong ke apple pu alam aphan abang he. Isi arlong ke-er kele lang war. Thekthelo ke chapter 1 lake arlong ke-er kelang lang war pluk abang ke. Okay, I will wait till your live. Live abang ke Saturday ansi abang longpo bon. Sir, mobile phone aphan Karbi pen. Lake thekthe ne ta. Mobile phone aphan abang ke. 11:30 pute ke hai. To 11:30 an do nang. Avedetlo ke yo, non 15 pasi dolo ke. 14 minutes pado ke. Thok lake suru tiko ho. Lang sop dole. Facebook along ta dolang. Henry Cross puke lahai ke Christian atum si chechini pu bon, neke Christian kalidet yo. Hempati Binpi arlo arpong athe kedo pilo sir, lake tilo boko. Bang sar sar atum ta arpong athe pusi pupu le. Bukuri, bukuri aphan abang ke English pen ke bear pulo. BER. Dei. Joike pen lo ke. Karbi pen ke thepli pulo. Sok rot bom lote aphi ke amuthe aphan si mai. Do pulo. Good, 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 Koklar. Kenangsot theta bi pusi arjulo. Kalangji Timalinso. Bro, super chat along number nangpiji ma? Number he, tolang nang, nang ta Duke bike do ma sir. Ne Duke bike, ne Duke bike kali, ajat a-bike ta avin ke. Cycle si ke bike lang. I am very old school man. Pen Duke a-bike pu abang ke nening ta hanghe. Nening kehang te Royal Enfield Classic 350. They behind the screen, Star is born a YouTuber life. A star is born a YouTuber's life. A million small. Very good, thank you. Hem Patibinpi arlo sarbura phutup chukup chok. Ilo Sangrangtik along kongkat status. Dolphin ok aphan Karbi pen pulo puji nangle nangthan det noi ko ik. Dolphin aphan abang ke. Do you like R15? I don't, Andrew Ingti, I do not like any sport bike. Sport bike ke nephan ke ZX 10R nangpitang ta ne ke nangne. Dhorup Timung Manja vang vang masa nang ta. Neli Manja. Neli Manja kevang ke ha Diphu kedam hat pon put anat lo. Pu hadak Manja si kedam vek pu bang damde la. Tiki kephlung kekat. Konat lo patu dam nangpo ke ake hai. Lapu tangte lake thengpi angsong. Tiki thengpi angsong nanglu thekthe. Chapter 1, thank you for rupees 40 super chat. So nangli Dengaon vangbom ma, Malinso neli Dengaon pong pen Manja pu ason thakthak lo ta. Vangve la. Diphu dam phar pon put anat lo. Nang ke ik korte ingjir angbong pen ko-an abang lo. Neli ke ingjir pen abang pu tangte 2 nombor abang lo. Korte pen pu tangte number 1 lo. You looking so husband, sir. Pinso atum le husband po. Nangli ke JCB vek non chelon hoiji. A JCB ta avedet ke. Angsong ke phurui dokok po. Nang Nilip vanglong lo ma. Nilip vangve la. Nilip asor along atum pen chingki chingki long bom bom. Tarkongpi athak athoi the suri kemen doi-et jo. Tarkongpi, Tarkongpi, Meakri boko. Ejang Richo FF. Meakri. Andrew comment lang tha. Andrew, Andrew, Andrew. To, to, to. To nangpi sudah nonoi phong hello pik bo. Pu West Karbi Anglong anat ke Longpai vanglong lo ma. Neli West Karbi Anglong asor sita Longpai abang vanglongle lang. Tumode ho. Recho asopi keme nei kali bon. Sita ihin koirok, ihin koirok lo. Recho asopi keme nei. Thekthe ko. Jakve. Nangli rong konat lo, ik neli the, Dongkamukam asor. Nangli-et lo. Oh, nangli-et lo, longlo, longlo. Thank you, chapter 1, for rupees 40. Sar ephoi bak kangthi bangthak chetong sina. Kangthi he, neke non akethekpo platform alongsi chethan dak lo jo. Neli ke gari chetha un-e. Amonit si sareng yong. Ei. Ajo keme akadam ke. Ajo keme nalo ho, pilo ho lamen ke ho. Malin So Creative neke gari chetha un-e. Dei, mati nahok ta de thekthedetlo. YouTube apirthe alongsi jui chot anlo. Thengpi angsong ke phurui dokok po ke hai. Ai, konang, tumu thekpik konang. Lahai atomo nangkarjudunji aphan nanglong pi atilu puchivan abang chevan pu abang kali bo. This year you come to festival. I will try to come on a festival this year. Not this year, in the coming year. In the next year. Pining ye damtang eleko, Andrew. Good night lako aji pu me jangpo neke. Oh, jangnon. Return tokbi. The answer is the star, sir. Tar kongpi. Chok, tangte. Kongkat status kali, sir, chiklo longsoji bo. Arju ke arjulong diko lahai atomo aphrang bihek hek khut pini alo. Panita Nilip asor kan de ho. Rakesh Nilip ko pu ahin an ho. Kardi nai. Kopilo sir. Kardi nai he, tomon lo boko. Nang rum thekthelo ke tomon ke. Nangchetong lang sir vangtha dei. Nala vang nangji, chetong nang vang, vangpo. Serak. Pilo serak ke dhurup. Aji vang nama. Volongkom Aji ke arjulongbomlo, Bokolia, puta meyong ho. Oh, ahom alam pen ke. Diphu dam ahut he, dak basangkok piti mati. Phrang phrang jui dam dam ahut. YouTube along kam klem ningkan ko-an lo neli ke. Laso channel abang ke 2020 si kangpu. Bokul. English nangthan la please. Koson si ningje nangji la. Cherap nang please, cherap thu. Eko mohon. Ejang po nang ta. Arloso nangri pipo pu an an bo. English alam kaningje nangji abang hedi. Jongsi nang thekthe pin an pulo tangte, ining arlo si sentence alam nang. Ining arlo sentence alam pensi laso sentence aphan ningje hai pute ningje nangpo, jongsi ningje haihedet pulo tangte hedi, inutvet konane iju dam koson ba konane hem inutvet dojoi dite koson inutvet si ningje nangpo. Neli pasimu petur petar atum ason he. Tonsi pasimu nangpo. Ton lake ke chengsi ke try lo. Lapen anparleng anpar ke nang komatne kethe pen ningki ahi pusita nang bongmar atum pen, bai bongmar atum pen, imumar atum pen. Komatne ke thekthe muchot arleng pensi chingki nangpo. Ake halatum ke than ason he, asonsi than nangpo. Ba ke tangte nang komatne aphan arleng ave bita kopine hormu ason parjap-lo nangpo, hala aphansi kethan ason, asonsi klem nangpo kecheng ako abang ke. Ba ke masa basa vangbompo. Mo an abang ke akethe atum pen ta chingkidun thekpo. Nalo, neta lasi try bomlo. Lapen vang pen kachingki ahut abang hedi, confident pu ining chethedun nang phereredet nangji. Tike karplung ke kanangji ke menmen mek prang dak lote kathekpo ke. Hai. Hi, ko. Oi, ta pani lipen hor junji det ma. Sermon bani. Aphrang ke jun, non ban jun oi det. Jun ni jun, non ta jun lang he. Men tune pe. Por mesen sen ahut. Hor kejun he komarli di, hor jun tame. Seta hedi, ining ke-oi ahut abang hor junchedet nangji. Ining karong si jun chotchot nangji. Ining karong ke arni ma ining karong lo he. Seta ining karong abisi do chat titi. Halaso si jun nangji. Men tene jirpo, chetong te lalo ajirpo pen, chetong lo ahut si jun nangpo. Son. Oh, to West Karbi Wai sang no. Can we meet Diphu Festival? Andrew Ingti lasi mathabomlo. Chetongji aphan si ho, nephan ason nangpu abang do festival along chetong nang, kotum chetong nang. Mo chekhobor thubom nang. Ei, lita vangverji ke ho. Neli, ne ke ko ik BA pass etlo. Birta ke mesen lang ansi sangho, Sir Samson Hanse aphan reply thu thelo ma. Ajo keme sir, mangmun keme. Oh, Malin so reply do nang. Lapen ajo keme, ajo keme do nangliphan ta. Dei, mek jang me ho. Homsera pu pi aphansi kipulo. Answer please. Homsera pu ke theso aphan lo. Dei. Langhan asor kali mana. Neli ke Langhan asor, Ejangpo, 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 lake malo Waisong pu ho. Ejangpo Vlogs ke. Waisong nang na. Dei. Time chokpo ko ek. Last question. Apotsi lang, lang arlo lo ya. Oi, ta. Time chokpo dei, 2 minutes. Ajo avo lokpi arum kachesun thek, kacharlu thekthe te. Ajo avo lo thekthe. Oso langno thekthe. Ingnar kangrong ase lo kethe, mate lor chuti kehang, lor chuti si ke si ase kethe lo. Ingnar kangrong inglong krehini gari long dei ka. Nangli longle nangcharlidun long asonte thekdak pichi bonsak nangli lam kaningje klar tak sam. 2 days. Thang thang vek 2 days. Oh, thek an asonte than bom nang. I'm from West Karbi Anglong, Dongkamukam. Albertson Hanjang. Jang nang neta jangpo. Dei, master degree porhi bama. Yes, I'm pursuing master degree in the Rangsina College. Krishna Kanta Open State. Sorry, Krishna Kanta Handiqui State Open University. Oh, ta penap ta vang nang, penap tong senang dei ho. Good night, everyone. For the 44 persons here. Bye bye. Kadokave bang phlikep ra phli amonit aphan ta ajo keme dei ho. Puthot itum penap chetong thu nang. Okay.